Бәрін сәлем достар, сендер мен бірге мен тағы да дәрен. Достар, бүгінгі подписчикті тақтасына бізді Шези, Нари Кизет, Алиби Бедел, Нұрзия Алланбергенова және Гүл Жапырақ Кизеттен 5 адам түскен болады. Сендерді подписчиктер тақтасына түскіремін десе, осы видео лайк басып, комментарияға мені жазшы деп, или өзің ат жөндерің жазып кетсең де болады. Ал мен өзімнің видеомды бастаймын. Қайсы мына заттарыма так көмектесейін сізге, так мен тоқтаңыз, қазір тоқтаңыз. Ассалаумалейкум достар, сендер мен бірге мен Дэлин. Достар, бүгін ошыммен деген Майнкрафтта түйе болмайтын боламын. Бүгін мен мына жетерге ошым, енді мына жерде сахар болып жатыр ошым, мына жетерге заттарын тасуға көмектесейін деп жатырмын. Так, стоп, что за? Ана жақта заттарым далшы жатыр, малдарым. Қазір барып қарап қойдым. Қазір күтіңіз, жетер, қазір күтіңіз. Так, қазір күтіңіз. Что там? Не болады? Ана жақта барып қарап қойдым. Эй! Қасқырлар, мә, ешек, түкіреміз бетіне. Е, ешекті қаш, қаш, қаш. Кемем мен кәні, аяғым дейді. Ешек бас. Е, тиспе оған, е, тиспе, кел бар. Ешек бас, қаш, қаш, қаш. Титан өт, кеағым мен түйем мен. На. Е, на, түкір батыр қой, аяғым мен батыр, на, құқыр. Бергеле, ешек. Кішкентай қасқырлар, кемем қоқым мына жеп. Ах, ёмай. Достар, мына малдарды жек біткен мына жерде. Емай. İsteyim ben. Tak bile. Bitimi tükürüp çalgın atıyor degen. Ne şimdi balık maldır cek kütken ka kostüm ben abi. Mana jeter zaten mine meç ben branya ana onu kirek zaten görürün. Tak nan tas tas sen. Tak tak tak. Kostüm ben abi. Ben dostlarım cek kütken babam. Tak bir gül işekte ne şimdi zaten. Jeter davam etsin zaten pakaş da alatram. Tak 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 alatram ne şimdi takmadan alvan. Tak yo. Cek kütken ya. Анау костюм бар, кішкентай қасқырлар келіп, ән деп ән как костюм бар. Е, түйе бергеле. Так. Е, ешек, бергеле тағы түкірем титанды тұяқ мен түйемін. Не түкіресің бетіме? Опа, на, титан. Ах, ё-моё. На. Ах, жайрақ, жайрақ болдым. Титан. Қаштық, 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 қаштық. Ешек бас, қайттан кел содан. Ах, ё-моё, түкіреткен жаман. Үйіне кет, бабы, ка, өлтіремін, бабы. Так. Достар, қазір мен деген мына қасқырлардың үйіне баратын боламын, артынан аңдып. Так, пока что мен ауылды қарай тұрайын. Так, мына жерде не бар бізде керек заттар? Ух, бірақ менде ондай меч бар ғой. Так, обсидиан тұр, мына жерде обсидиан спавнсетті алып кетейін мен, жарайды. Так, кеттік кеттік, так, тағы не бар, мен аналарды өлтірдім. Достар, видеоға лайктарын басып отырмын обязательно. Достар, әне әне әне, іште қасқырлар жүр екен, арттарынан аңдып барамыз. Жайлы жүріп қойып қоймасын. Амал келтірме бізге. Так, Бен, ол кеатр, қаш! Ешек, бергел! Бергел! Ах, ё-моё! Бергел! Титан өйтті ақпын, тағық демеймін, мә! Ах! Кетін деп, ақа! Все, все, все! Е, қаш, қаш, қаш! Ах, қанағы батыр! Қанағы батыр мен! Болса? Ау, біздің малдардың қаны ғой! Малдардың қаны ғой, кеттін ау! Ауырт батыр! Өздерім затын апатқа! Давай, қаш, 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 тезірек! Әзімен барайқына қаны! Ё-моё, ауырт батыр! Қаш, қаш, қаш! Нәте, өзінде қаш! Так, но малдарын бәрін алып кеткен ғой мына жаққа. Кеттін а іздермен барайық қанның ізімен. Ауыздарымнан ағып барған ғой. Так, былай кеткен, так, былай. Мында, сосын қайда? Так, қанның ізі бітіп қалды ма? Мін, мін. Так, так, все, былай кеткен. Так, мына жақтан біреулердің дауыстап шығатын сияқты, мін, қанның ізі. Қаштық па әйтеуір? Қанағып отыр мен әлі бар ғой. Қайдан ол? Так, мына жер бір. Е, бұрын да шығып отыр ма? Так. Эй! Салдым, салдым. Ашпасын. Е, тоқта. Қашты, қашты. Ах. Бергел. Атам, атам, давай, давай, қаш. Қашпа, бергел. Осы. Е, бергеле. Қаш, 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 қаш. Мә. Бергел, қаш, қаш, бер. На. Ах, ёма. Өлді біреу, өлді біреу. Е, қаштым, қаштым. Так, бергел. На, саған. Бергел, қаштым, қаштым. Так, тұрсам бит, бабы. Бергел. А, дым көрінбей қалды. Өл. Ах, ёма. Сен қасқырлар. Все, өлді нау. Так, ну, на жер тығылып отыр екен, үйі бар екен. Так, не зат мына жақта? Ема, ну, уже жеп қойған ғой бәрінің етін. Ешекті мына жерге жауып кетейін мен мана обсидианмен. Так, все. Ё-мой, малдардың бәрін жеп кеткен ол. Так, мына жерде жүр, мынау абай болу керек, тағы қасқырлар жеп кетпесе болады. Достар, осымен менің жануар өмірімнің серім аяқталды. Мен түйе болып ана қасқырлардың сабайын беріп тастадым осы бабым. Осы видеоға лайктарыңды басып арнаға тіркеліп отырыңыз. Сендермен болғанмен Дэлин, давайте достар.